yie mbuo aengx mingh ตลาดเช้า taux mangc gaax maaih haaix nyungc nor. Ndiev naaiv daaih nyungc-nyungc maaih nzoih nyei. Maaih nzoih se mv maaih mbu'ziex nyungc. Yie janx niouv cie siepv houx. Se janx ganh niouv cie siepv, mienh mbuo niouv cie siepv nyungc. Mom, did you text Emily? Mangc gaax. Mbuo aengx gorx ndau lomc nzueic gorx. Wow, ndie-maeng nyei. Lomc yaac jangv oc. Naaiv ninh mbuo mv zoux biauv mv deix naaiv. Nzueic haic. Mangc gaax. Ndie-maeng nyei ndau. Ih hnoi yaac mv gaengh cuotv nyutc, mv gaengh haiz yuoqv ndongc haaix. Ih hitv naaiv lamh hmuangx loh, naaiv biei norm lengh loh. Mv gaengh maaih nyutc. Gaax ndau nyungc ndiangx naaic, nyungc ndiangx ninh mbuo zoux daaih maaic yaac mv bei naaiv buatc. Aiv nyei orqc, hnangv zongh ndiangx nor, mv baac mv zeiz, mv bei hiuv naaiv. Zongh ndiangx, ninh mbuo zuangx daaih maaic, mv bei zuangx daaih, ninh mbuo ndau njang, ninh mbuo zuangx gaax nyungc. Nyungc naaiv nyungc ndiangx bei naaiv. Zongh ndiangx wuov oc, naaic hlang orqc. Ninh mbuo zoux daaih nzueic daaih oc, gaax wuov ga'ndiev ndiangx hluov njang nyei. Gu'nguaaic maaih diqv dien hnangv, normh nyei gu'nguaaic hnangv. Ga'ndiev hluov njang nyei, mv baac ga'ndiev ninh mbuo mv fioux aqv, ga'ndiev ndau fioux daaih nor duqv ndongc haaix nzueic. Mangc gaax mv deix. Nzueic haic oc. Yie yiem naaiv naaiv yie mbuox ninh mbuo fioux loh naaiv. Nzueic haic oc. Nyungc ndiangx naaiv mbuo wuov jiex naaiv forqv daaih forqv nyei yiem ndiangx-gorn taux ndiangx-dueiv mangc zungv tong. Yie ninh mbuo zoux daaih nzueic haic oc. Naaiv ninh daaih camv hnyangx deix mv gaengh nangc fioux aqv. Naaiv fioux jienv naaiv duqv daaih gauh nzueic naaiv lorqc. Diuh freeway naaiv mingh daaih haaix naaiv. Cie yaac camv. Naaiv hitv dangh nor cie zaeqv loh orqc. Cie lamh daaih zaeqv loh naaiv, baac 5 o'clock nor cie zaeqv loh. O, mienh muoz mangc gaax naaiv ga'normh fai haaix nyungc oc. Mv zeiz ga'normh deix naaiv zeiz nyei aqv. O, ga'normh oc naaiv, ga'normh ndiangx. Naaiv Florida, Jacksonville naaiv oc, naaiv maaih ga'normh ndiangx nyei. Hnangv deix mbuo deic-bung nor naaiv. Yie mbuo gorngv mingh lorz gaax duqv naaiv mingh biouv nyanc nyei fai nor, mv gaengh duqv maaih ziouc mingh. Mangc gaax njang hnoi mbuo maaih ziouc ninh mbuo mingh lorz gaax duqv naaiv biouv nyanc nyei fai mv duqv. Daaih ninh mbuo daaih naaiv Target. Yie naaiv Target mangc gaax naaiv Target maaih haaix nyungc hnangv mbuo jiex nyei ganh norm dorngx nyei Target nyei fai mv maaih, ninh mbuo stop sign hlo haic. Target mangc gaax. Haaix nyungc? Huh? Oh, I just had coffee this morning. Saa nziaauc hnangv, hiuv aqv. Naaiv maaih biouv lorqc. O, naaiv Target naaiv hlo. Mienh muoz mangc gaax naaiv, naaiv norm Target hlo haic oc. Jangv yaac jangv, hlo yaac hlo. Mangc gaax. Ga'normh ndiangx nzueic haic oc. Wuov, mbuo jiex norm dorngx naaiv nangc buatc maaih oc naaiv. Maaih ga'normh ndiangx nzueic gauh. nyungc zongh ndiangx gengh nzeic haic oc. Ninh mbuo zoux duqv ninh naaiv nzueic aqv, ninh jaax naaiv. Dangh hnangv ga'naaiv ndiangx naaiv naaic. Bung nyei zongh ndiangx, gitv normh ndiangx. Mv zeiz gitv normh nyei naaiv, palm tree. Palm tree. Mv deix zeiz nyei. O, maaih deix zeiz, maaih deix mv zeiz oc. Deix gitv normh zeiz palm tree, palm tree. Nyungc mienh waac hnangv naaiv gorngv aqv. Nyungc biouv naaic mv maaih zeiz. Palm tree. Stop here real quick. I gotta go see that donut place. I keep coming here every time and they're always sold out. Mom, I gotta make sure. Donut? Yes. They got supposedly the best donuts, and I haven't tried them yet. Market. Mangc gaax maaih haaix nyungc. O, buatc deix ndau mangc gaax, mbuo mingh fatv deix mangc gaax haaix nyungc biouv naaiv. Nyungc naaiv mienh waaic mienh nun. Janx-Taiv waaic heuc nyungc. Janx-Taiv waaic heuc nyungc. Ni, ga'naaiv something something ni. Janx-Meigaa heuc nyungc jackfruit. Jackfruit. Yeah, jackfruit. American. Huh? Jackfruit. Yeah. I don't know what this one called. Jackfruit. Guaax domh oc. Nyungc guaax domh. O, nyungc muoz muoz naaiv kuv hoz, meih zorqv mborqv gaax. Huh? Are the same? Yeah, they're the same thing. Jackfruit and what? Jordan? See? That's the same thing, durian, right? No, no, different one. No, that's different one. That's a different one. Oh, yeah, no, this one, ทุเรียน. Oh, jackfruit. Yeah, this one, jackfruit. What is the durian? That one is different one. Oh, this ทุเรียน ทุเรียน. Oh, this one doesn't stink. No, no, nothing. Oh. They look the same to me. Where? Over there, that? That for you? O, naaiv maaih camv nyungc oc, norm aac. Norm laaih maaih camv nyungc nyei oc. Haiz bung nyei za'long ni, yie mangc gaax, Janx-Taiv heuc nyei nor. Something za'long ni. Yie yietc pauh yietc ndorn naaiv dangh mangc gaax, ninh nziang ga'maaih mbu'ziex pauh. Ooh, I like those mangoes. One, two, three. Okay. Look, fine. Oh, okay. I need to give up. Because the wood is not attached. So I'm just gonna keep it in there. Ganh maaiz norm za'long ni, naaiv mbu'ziex naaiv, yietc pauh yietc ndorn. What do you want me to do with this? Just hold it. Hold it. Take picture. Muangx muangx biouv. O, muangx muangx biouv camv haic oc. Wow. Nziex oc, muangx muangx biouv gaam nyei, benx gaam benx hiuv duqv. Mv duqv seix, ninh mbuo mv gunv seix naaiv. O, nziex haic, mangc gaax nyungc nyei. Maiv nunv, mienh waac maiv nunv naaic. Mbuo bieqc gu'nyuoz mangc gaax maaih haaix nyungc oc. Bieqc gu'nyuoz gaax maaih haaix nyungc oc. O, naaiv ndiangx-guaa. Ndiangx-guaa caux nyungc-zinh-sic. Youz. Cong. Wuov norm daaih gauh hlo daaih hnoi nor oc. Ov, naaiv maaih camv nyungc nyei oc, mangc gaax. Nyungc naaiv haaix nyungc? Nyungc naaiv haaix nyungc, mangc gaax. Naaiv haaix nyungc aac? Haaix nyungc ninh mbuo yaac mv mbuox yie. Nyungc se biouv. Naaiv nyungc biouv, cih biouv-jorng fai nyungc aqv. Ov, maaih ziex camv nyungc loh naaiv. Mangc gaax. Nyungc guaax domh yaac nor bin-bin nyei. Ndiev deix ginv nyungc baengx hiuv duqv. Nancy, this is coconut. Look like this. Two kinds of different coconut. There's young coconut and there's a regular. Yeah, I don't think this is young. It's old. Wuov mbuo mbiaec wuov camv gorx wuov, mbuo lorz mv duqv. Gaax, ov, ndorh nyungc naaiv. Ga'naaiv ndorh naaiv houc fai? Houc gaax, ov, maaih camv nyungc houc naaiv mangc gaax. Cieqv gaax duqv yie fai mienh muoz aac, nyungc naaiv. Haaix dauh cieqv duqv naaiv mbuox deix oc, naaiv yie mv nangc hiuv duqv nyungc naaiv. Naaiv houc fai haaix nyungc ga'naaiv naaiv mangc gaax. Wow. Maaih camv nyungc houc. Deix naaiv sung. Mv daan oc, naaiv sung. Deix naaiv, nyungc naaiv, nyungc naaiv nyungc fai naaiv. Deix naaiv yangh ix ndoih. Yeah, Nancy, right here. This is called coconut. มะพร้าว Funx, ov, mv zeiz naaiv, ov, mv deix funx. Gong jiouv wuov naaiv maaih camv nyungc houc. Excuse me. Naaiv nyungc niaa. Naaiv nyungc naaiv nyungc. Nyungc naaiv nyungc aac. Ov, buatc ndiangx-ndoih loh mienh muoz aac. Hnoi duqv buatc ndiangx-ndoih loh. Ov, ndiangx-ndoih nzueic haic. Hoc yaac hlo gorngv mangc ga'naaiv, yietc norm hlo mv hlo. Mangc gaax lai oc. Ov, ผักบุ้ง ผักบุ้ง Canada nyungc horngh yaac maaih gaax. Camv haic. ผักบุ้ง Ov, nyungc naaiv yaac lorqc, ov, nyungc naaiv wuov, ba'datc dueiv nzeiv. Ba'datc dueiv nyei naaiv, gaax maeng nyei. Ba'datc dueiv. Buo jiex bun mangc gaax maaih haaix nyungc. Ov, mbiaec. Ga'naaiv, mbiaec nyaux nzengc yaac maaih, mv nyaux yaac maaih. Sen. Nyungc naaiv haaix nyungc aqv? Haaix nyungc? Nyungc naaiv heuc haaix nyungc aqv? Ciev mv duqv nyei. Gaax naaiv nyungc ga'naaiv naaiv, mv hiuv nyungc aqv. Ov, nqimh biouv. Mangc gaax nqimh biouv. Mba'naaiv naaiv biaa ndorn lengh nyaanh hnangv oc, nqimh biouv. Chinese, no, Chinese okra? Okra? Okra, that's what I said, Chinese okra. Oh, mienh waac gorngv lai-nzeix naaiv wuov. Nyei naaiv ผักกาด. Oh. Ga'nyungc naaiv mbuo mienh waac heuc hnyungv bengv hiuv naaiv. Baac janx Meigaa waac naaiv gorngv dragon, hnyungv ga'naaiv naaiv, red dragon. Janx-Taiv waac heuc hnyungv ga'naaiv. Janx-Taiv waac heuc แก้วมังกร. มังกร hiuv nor, แก้วมังกร. Ok. Oh, niaa, mbuo gorngv deix dongh naaiv. Naaiv zuqc maaih nyei naaiv jaaix deix hnangv. Ih ndorn. Mv zeiz. Mv zeiz, zeiz nyei niaa, hnangv. It is. Ga'nyungc. Mv zeiz, mv zeiz naaiv nyungc nyungc naaiv. Mv zeiz wuov nyungc ga'naaiv ndiangx-normh ndaang oc, naaiv nyungc fei. Bay, what? Bay leaf? What do you mean, bay leaf? Let me see. It's called bay leaf. Yeah, it's bay leaf. You can tell it's not as bright as this. Yeah. Nor dorh mi'aqv nor. This is the only one? Yeah. Think so. Yep. Is it? Oh, ni janx Korea nyei guaa nyungc naaiv. You tried it before? They're good. Yeah, they're good. You wanna try one? Gaam haic, gaam haic. Naaiv, what? They're crispy. Yiem baac gaam nyei crispy nyei, chop, chop, chop deix. You never try that, bro? Yeah, good. Oh, what is this? Star fruit. Oh. Here, what do you want me to do? Get it? You wanna buy it? Oh. Wow, bieqc lorngh naaiv mienh muoz. Naaiv nyanc sui-sui naaiv oc. Guoqv jienv an jienv fun-ziu nzauv. Zorqv fun-ziu nzauv hiaamx jienv nyanc nor kuv haic oc. Ov, nyungc มะม่วง maeng naaiv. มะม่วง maeng oc, nyanc faauv nyei chop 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 deix. Gaax maaih oix, maaih oix biouv. Ov, sic njang naaiv maaih benx naaiv. ลิ้นจี่ fai? Ov, ลิ้นจี่ oc. Ov, maaih biouv camv nyungc haic oc naaiv. Fai? Diuh nyanc naaiv, gaam ga'daic aqv. Is it? It's not spicy? No. Gaam haic. Oh, it's spicy. Why? Mingh nyanc liuz dangh lauh deix ninh spicy. Kuh jang hnyangx gaam lauh dangh mbiaatc nyei oc. Mv ndau nyungc nyei. What about this one? Naaiv spicy aqv. Yeah, nice. Get spicy one. How you know it's spicy? This is spicy? How you know? No, we want the red one. Spicy aqv. Ninh mbuo zorqv wuov baatc norm wuov. Ov, zipv biouv-jorng naaiv, mbuo mv buatc jiex zipv biouv-jorng mangc gaax naaiv. Ov, zipv biouv-jorng hlo haic oc. Mangc gaax mv bung maaih hnyouv, mv bung maaih hnyouv. Zipv dorngc. Naaiv mbuo janx, mbuo sienx nyei ตลาด aqv. Ov, mangc gaax naaiv nduov, Apc dorn, apc jaux dorn wuov, yietc tray naaiv 20 dorn. Jai naaiv, dorn, gu'nyuoz jaux maaih dorn wuov oc. Yietc tray wuov 15 dorn naaiv. Apc jaux apc dorn wuov naaiv. Maaih norm mingh nyanc loh. Nzueic haic. Mv deix naaiv apc dorn oc. Mv deix jai. Gaax, naaiv camv houx norm oc. Gaax ninh mbiauz, ninh gorngv, Ga'la'bie, wuov yietc pauh 299, nangc pauh 3 dorn. Naaiv seafood nyei dorngx oc. Gaax king, wuov ninh maaih king nyei, king salmon. Dongh mv duqv ninh maaic haaix jaax se. Naaiv nyungc wuov mbungv-mbai oc. Naaiv yietc mbuoqc gorqv. Wuov ninh jauv korngx nangh wuov, korngx nangh wuov oc, ninh wuov. Nangh wuov, deix wuov, korngx lungz nyei wuov. Naaiv nyungc naaiv daaih, wuov ba'tux mbe nyungc naaiv mbiauz. Jiex maengx bung mangc gorqv maaih. Ov, nyungc ga'naaiv kungx nyungc mbiauz hnangv, ninh mbuo nyanc haaix nyungc mbiauz oc naaiv. Dongh jangx wuov, Ga'la'bie nor nyungc mbiauz wuov. Ninh mbuo nyanc haaix yiem naaiv California oc, ga'dorngh mingh tov zuiz. Yiem naaiv Jacksonville naaiv ninh mbuo nyanc haaix nyungc mbiauz oc. Ov, maaih ziex nyungc wuom nyei naaiv. Wuom hopv maaih ziex nyungc nyei naaiv, ninh mbuo benx baengc daaih liuz ninh mbuo zorqv mv deix ga'naaiv mbaeqc jienv. Mbuo mienh zorqv se mv nangc. Ninh mbuo maaih baengc camv nor, ninh mbuo gorngv. Norm nor se mbuo mangc ga'naaiv camv nyei lorqc. Uncle Chris, can you help me grab something on the booth right there? You need it? Yeah, let me see what flavor it is. Which one? All the way, keep going, keep going, keep going. What is, you see that drink? Oh, that's tamarind, never mind. No, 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 it's okay. I don't need it. No, no, no. No. Yeah? Yeah, they want the coconut one, huh? You don't have coconut? Right here. Coconut. No, they don't, they want this like this. Who? The kids? Yeah, just try it. They want like something. Crab? Oh, no. No. Oh, yeah? I don't see that one here. I know. Ninh mbuo gorngv jangx dorh nyaah ninh bun deix yie maengx norm yaac mv nangc fair naaiv. Daaih bun deix norm naaiv, norm gauh hlo deix. Dragon Asian Supermarket. Gaax, yietc buonc hnangv, ninh gorngv mbuo bun 1000 ninh yaac naaic aengx taeqv buonc daaih bun 1000. Dorh deix daaih bun norm nor, yie maengx norm bun yaac mv nangc gaux. Jangx norm maaih nyei, norm gauh hlo nyei. Ninh zueiz nyungc gaax jangx meih gorngv nyungc wuov, jangx meih gorngv wuov, mv zeiz jangx kuv hnyouv aqv. Wuov, mangc gaax janx-ziqv aapv deix wuov. Ziex aapv kuv hoc. Naaiv naaiv pound. Mangc gaax janx ziex aapv daaih. Yangh yangh nor mangc gaax. Dangh mangc gaax nor. Dongh jaangh dongh maaih ziex nyungc nyei nor. Maaih camv nyungc haic. Hello. Maaih ga'naaiv nyanc camv hnyouv nor. Mangc gaax. Mangc gaax ninh mbuo yiem haaix, ninh mbuo daaih lorz. Kỳ trước tôi ăn ngon lắm mà kỳ này nó mới về tôi chưa ăn, không biết nó ngon. Ngày trước nó ngon. Ngon lắm mà con. Vừa ăn ngon lắm. Ngon luôn. Hello. Hello. Live crab. Oh, live crab. Guai nangh. Wow. Mangc gaax. Guai nangh oc. Mangc gaax ninh mbuo longc. Supper. 5 đồng 25, 5 đồng sen một pound. Ov, mangc gaax hnyouv biouv naaiv, ga'buatc jiex nyei naaiv. Hnyouv biouv. Niaa, hnyouv biouv. What? Really? Wow, mangc gaax nyungc naaiv buatc jiex naaiv nyungc. Wow, naaiv nyungc guai gaax buatc jiex nyungc naaiv. Mangc gaax, hnangv ziqc biouv nor yaac mv nangc zeiz ziqc biouv. Nyungc nyei nyungc, huv nzengc aqv. Naaiv nyungc biouv aac? Mba'nziu biouv, ngongh mba'nziu biouv naaiv gaax. Buatc jiex nyei fai mbuo aac? Yie mv gaengh buatc jiex oc. Ngongh mba'nziu biouv. Camv haic oc, mangc gaax naaiv. Kuv nyei fai mv kuv naaiv? Nyungc mv gaengh maaiz. O, lamh yai. Naaiv normh caux maeng nyei naaiv daaih. O, kuv nyei, mangc gaax naaiv mba'ngaengc nyei naaiv. Daaih zungv nyanc jiex. Naaiv ninh se nyiemz nyei naaiv. Lamh yai ov, mienh muoz aac. Mbuo nyanc biouv daaih ov. Ih hnoi mbuo se daaih maaiz duqv biouv nyanc gaax, lemon, lemon, lamh yai, ngorqv, mienh waac si biouv. Nyungc mv hiuv duqv mienh waac hnangv naaiv heuc fai lamh yai naaiv. Muangx muangx biouv. Muangx nyungc naaiv daaih ndaang haic oc naaiv. Muangx muangx biouv naaiv maaih i hoc mangc gaax naaiv. Naaiv, bologna yaac maaih. Daaih ganh zong daaih gauh kuv saah. Nyungc naaiv nyungc biouv naaiv. Haaix nyungc aac, yie gorngv nyungc mbuo jangx gorngv แก้วมังกร nor, mienh waac haaix nyungc gengh hiuv. Norm nyungc nyungc aqv. Nyungc nyungc. Nyungc aac, nyungc gorngv aac. มังกร naaiv. O, nyungc, nyungc มังกร, nyungc naaiv monkey. Monkey. Gaax maaih haaix nyungc? norm. Ninh dongh nyungc ni. Asia. This one. ทุเรียน oc naaiv. Mienh oix nor, ok lorqc. Mbuo maaiz naaiv aqv. Ok. Mangc gaax ninh mbuo maaiz duqv haaix nyungc. Haaix nyungc ndoih wuov, naaiv nyungc ga'naaiv ndoih ndongc naaiv hlo aqv. Haaix nyungc ndoih ndongc naaiv hlo. Mangc gaax. Sieqv duqv nyei fai meih mbuo mienh muoz haaix dauh hiuv mbuox deix yie oc. Janx nyei naaiv white gem. Maaih camv nyungc haic oc. Haiz nanv nyungc haaix nyungc? Haaix nyungc naaic nyungc aqv? Mbuo gorngv heuc ngongh nyei mba'nziu biouv. Mba'nziu biouv. Ngongh nyei mba'nziu oc naaiv. Oix nzueic daaih oc naaiv. Longc aqv. Ndiangx-ndoih mangc ga'naaiv mienh muoz. Ndiangx-ndoih hlo haic oc, mangc gaax. O, naaiv mbuo nyei guaax bin zeiv naaiv. Zeiv guaax bin. Guaax wuom bin nyei naaiv. Ndaang nyei aqv. O, dongh nyungc ndaang mangc ga'naaiv. O, naaiv hnangv nor mbuo haav daaih. Ndaang dongh nyungc, dongh meih mbuo haiz ndaang fai meih mbuo mangc aqv, yie mbuo yie naaiv haiz ndaang nyei oc. Mangc gaax. Aapc dorn, jauv dorn. An deix wuov, njoux biouv. Haiz oc. Aniv wuov, ninh meih gorngv yangh kuv kuv naaic dongh nyungc aqv. O, ผักบุ้ง nzueic nyei naaiv, om zeiz nyei. Gorngv dorngc mingh haaix nyungc zeiz ผักบุ้ง. O, ผักบุ้ง dongh deix naaiv. ผักบุ้ง oc, ผักบุ้ง. Gorngv dorngc mingh, gorngv mv nangc junh. Janx waac maiv nangc haih benx. Hnangv mangc gaax ninh mbuo aengx jiex haaix bung mingh. Haaix nyungc? Ih hnoi naaiv yie mbuo se daaih saau mangc naaiv Jacksonville nyei Asian market, Asian nyei grocery store oc, Asian nyei ตลาด. Gaax wuov nor empty nyei nor maiv hnyouv. Mangc gaax ngongh mbuoqc. O, naaiv yaac duqv jiex nyei. This is pork. Njang hnoi zoux ga'soiv naaiv. Use the easy one. Yeah, but that's half, that's half and half. Hey, this is enough. No, it's just gonna be you. Mienh muoz mangc ga'naaiv zieqv duqv naaiv hnyouv ga'naaiv hmeiv fai oc naaiv. Mienh buatc mv zeiz hmeiv nyei. Haaix nyungc bei naaiv? Yie naaiv buatc maaih haaix nyungc yaac maaih nyei oc, deix zieqv nangc duqv. Nyungc naaiv, nyungc naaiv, haaix nyungc hmeiv bei naaiv, nyungc hnaangx bei. Maaih dorh ziex nyungc nyei oc naaiv. Gaax nyungc hnaangx zaangh siqv. Mbuo tengx janx suiv ga'naaiv fai? Mv zeiz. Mv zeiz tengx janx suiv ga'naaiv. Mbuo daaih maaiz zoux norm waanc naaiv. I think I don't have the color one. the plain white one. Zoux norm muanz naaiv, zoux norm muanz ga'naaiv oc. I don't know. We'll double check. If not, we'll just come and get it. I'll double check, see what I have. Ga'naaiv mueiz-dorngh naaiv. O, mueiz-dorngh oc naaiv. 100%, ga'naaiv 100%. Yo honey. Nzengc haic oc naaiv. Yie duqv gorngv mbu'ziex mv bei mv mangc. Jaax-zinh. Hnamv daaih se mv jaaix haaix lorqc, deix naaiv se deix liuz oc. Ninh mbuo nyei seafood nyei section. O, ga'naaiv nyungc nyei ga'naaiv guei, ninh mbuo nyanc guei aac. Tiger. Wei, naaiv yie naaiv naaic yellow snail, o, naaic korng guei nyei aqv. Korng guei mbuo nyanc nyei naaic. Wow, nyungc domh wuov, ปลาหมึก. Domh ปลาหมึก. Nyungc naaiv naaiv seafood bass. O, sea bass. Zieqv mv duqv naaiv maaih deix, maaih deix zieqv mv duqv naaiv. Squid. Gaax ih hnoi ninh mbuo daaih jiex nor ninh mbuo nongc mbu'ziex nyaanh. Too much. Maaih oix nyanc mv maaih wuov, naaiv maaih mbuo deix fu'jueiv. I'm gonna mbuo deix gu'nguaaz-fun. Oh, sorry. How much have you spent today? Right here. How much? I don't know. This is our second Asian market today. Jiem maiv zuqc haaix. Jiem maiv zuqc haaix guaav. Okay, I need to stop. What is that? It's fruit, but is it tasty? No, not tasty. Like kinda sour, sweet kind. Oh, I think I've seen it at the How much is so far? 70? 70, 36. Not too bad. No, 73 already. And how's this? Oh, she's like professional. 85.93. Oh. Okay, that's it. 85. Oh. Wow. The technology. Wow. You can pick everything, I have to pay. Put it in the bag. Daaih nyei mv camv lorqc, mv zuqc daaih. Ganh longc nyaanh aqv. Longc gau nyei mbatv, corc gau nyei mbatv jiex nzengc aqv. Gaux maaiz naaic ndutv naaiv binc lorz nyanc lorqc. Jangx longc mbu'ziex huaav norm. Jangx longc norm. Aa, 200 lengh. Ih hnoi longc nzengc 200 lengh. 200 lengh ndorn. Longc gaux nyei mbuo. Gaux aqv. Mingh ganh norm dorngx fai? Maaih ganh norm laanh nyei. Thank you. Jangx mbuo. Naaiv mangc daaih lamh deix hmuangx aqv oc. Hnamv zeiz nyei. Hmuangx loh naaiv, maaih mba'hnoi loh. Mangc ga'naaiv ninh mbuo. Maiv haih cuotv. Ninh mbuo ga'nyiec zuangx, zuangx deix ndiangx nzueic haic wuov mangc ga'naaiv. Maaih ziex nyungc wuov sic nyei oc. Zungv. Nzueic haic wuov mienh wuov. Ndiev naaiv taux yuoqv gorngv hoc naaiv ninh mbuo biangh cuotv nzengc daaih nzueic gorx. Mangc ga'naaiv. Zuangx duqv ziex nyungc. Mv zungh nzueic diex mangc gaax. Ngamv zungv. Wow, hnangv haaix nyungc nor, beiv naaiv mangc mv hiuv mienh muoz aac. Mbuo ganh mangc gaax oc. Ginv mangc oc, naaiv maaih nzueic haic oc. Naaiv se dengh norm laanh naaiv oc. Naaiv Jacksonville, Dragon Asian Supermarket naaiv oc. Mienh muoz, mbuo naaiv ga'nyiec ninh mbuo zuangx duqv nzueic haic oc, naaiv hlo haic oc, norm supermarket aqv. Ninh mbuo zuov yie lauh aqv. Jiu biangh nzueic haic oc. Mangc gaax, dangh yie zuqc mangc dangh mbuo maaiz ga'ih hnoi, maaic gauh buangv cie aqv. Where's mine? Yie naaic nzengc aqv. You want your drink? You want your drink? Jangx mbuo mv maaiz nyei, gorngv kuv haic. Jangx ndau mbuo maaih nyei, mbuo mv maaiz. I bought the other one, the other store. Ninh mbuo maaiz gau mangc ga'naaiv. Buangv cie nzengc aqv. You got yours? Muangx yaac maaiz nyaux nzengc aqv. Muangx, mangc daaih kuv haic. Ngaatc gaax. Ngaatc deix gaax. Daaih gengh ngaatc hnangv muangx. Daaih gengh naaiv nyanc biouv nor, ninh gorngv daaih nyanc biouv nor hnangv dauh nor oc. Daaih gengh daaih nyanc biouv. Dangh nzuonx mingh daaih fiev daaih nyanc. Ngaatc bun mbuo mangc dangh. Ninh mbuo nzuonx naaiv loh. Cie nzuonx aqv. Daaih duqv lauh haic aqv naaiv. Daaih duqv camv mong aqv, hmuangx aqv. Njang hnoi mingh aqv. Njang hnoi mingh haic aqv. Ok. Yie mbuo nzuonx oc, mienh muoz. Mingh haaix saah mbuo? Mingh aqv. Ok. Maaih youh nor. Sieqv gau daaih, dorh yie mbuo daaih gau maaih youh nor, cie ziouc nzuonx biauv aqv. Mienh muoz, yie mbuo laengz zingh meih mbuo mangc oc. Yie mbuo norm clip se mangc mbuo naaiv, yie mbuo se yiem naaiv camv hnoi nyei. Mangc jienv mbuo mingh oc, gaax yie mbuo mingh haaix norm dorngx, wuov maaih dorngx nzueic fai yie mbuo aengx ziux bun meih mbuo mangc. Wuov mv dungx guangc yie mbuo oc, gan jienv yie mbuo mingh oc. Mienh muoz, laengz zingh mangc oc. Tov bun deix mbu'ndongx nyei oc, zapv deix subscribe bun yie mbuo oc. Laengz zingh camv oc. Bye bye. Mbuo bye bye deix oc. Bye. See you again next clip. Bye deix oc. Bye. Bye bye. Mommy, what's this?